Nos ta lamenta cu e manera con e personeel ta wordo, ja, trata na DPS ta di lamenta. Paso nos por bisa awor aki, e luna aki, nan a hasi, nan a kita e placa for di e accion cu nos tabatin 8 di december y 13 di december aña pasa. Pero el a bay na willekeur, paso tin si nan a kita, tin no, nan no a kita, tin nan a kita di mas, tin nan a kita menos. Anto riba dje, loke nos ta haya hopi erg ta cu nan a pone plichtverzuim. Luna pasa nan a bin cu carta, unda nan a hasi oproep, ni na tur maestro, pero na un par di scol. Anto einan nan a pone cu nan a comete plichtverzuim. Y mi ta bisa no por, paso prome minister mes a bin cu circulair, unda el a papia cu si bo kier bay accion, bo tin cu zorg pa bo meld. Nan a meld. Nan a geef aan nan directeur na scol, cu nan lo bin SIMAR, cu nan tambe lo forma parti di accion. Y toch nan ta haya un carta papiando di plichtverzuim. Nos como SIMAR tambe a manda un carta en general den nomber di tur, miembro of no miembro pa DPS, pa bisando cu loke nan ta haciendo no por. Y awo bo ta ripara cu toch nan ta bin kit'e, cu semper por, paso nos a splica tambe, bo por semper aplica no work no pay, pero bo ta bin awo tambe pone riba nan payslip plichtverzuim 8 december y 13 december. Anto mi ta bisa e cos no por. Anto e cos mas tristo ta tin si y tin no. Y mi ta bisa bo tin un achterstand riba e parti personal pa añas, paso un ta awo nos a tende tambe di minister di enseñansa anterior, pero pa esaki si bo tin tempo y riba dje bo no ta ni haciendo na manera cu mester bay tampoco. Dus ta cono cu nos a bisa, esaki nan ta otro hustificacion na unda cu e motivacion di esnan laborando den veld ta keda baha y baha. Y si nos kier innova nos enseñansa, nos kier pa e un boost, e cosnan aki no por sigui asina aki. Dus nos a trece e preocupacion, minister a comprende y e ta el a bisa cu e ta bay wak den dje kico por wordo haci. Y nos por bisa, ja, nos ta keda den dialogo cu minister, paso, ja, nos no tin problema cu minister, pero como sindicato si nos trabou ta pa keda critico riba e parti laboral di esnan laborando den veld y tambe riba e parti nan di beleid. Paso como sindicato, bo ta wak, bo ta para pa e miembro, bo ta paga pa enseñansa general y bo ta para tambe pa e comunidad riba e parti social. Y esey ta loke nos ta haciendo y nos lo sigui haciendo.